unboxing kulkas mini portable. Katanya sih udah datang paketnya dari Akulaku. Kita unboxing dulu. Coba kita buka ya. Kakak mau pegang ini tadi. Coba. Ininya udah biarin itu ya. Ini kabelnya ya susah. Ini kondisi udah nyala, temperatur dingin banget, emang bener dingin sih ini.
Padahal ini temperaturnya cuma di angka 4. Ini dingin banget, ini udah dingin banget. Kunci, ada kunci 2. Kalau ini yang salah, berarti ini memang benar. Buku garansi dia 3 tahun. Itu apa, Mama? Oke. Dan 1 item. Oke. Coba kita kunci.